Навучэнец ліцэя нумар 12 горада Шклова стаў пераможцам абласнога конкурсу «Бяспечная попельніца». Канкурсанты павінны былі стварыць такую попельніцу, якая б выклікала ў курца жаданне патушыць недакурак і пазбегнуць бяды. Лепш за ўсіх атрымалася ў Кірыла Кадачкіна. Упершыню ў Магілёўскай вобласці ў рамках акцыі «Не прапальвай сваё жыццё» прайшоў конкурс «Бяспечная попельніца». Галоўная мэта — папярэджанне пажараў і гібелі ад іх людзей па прычыне неасцярожнага абыходжання з агнём пры курэнні. Кожны ўдзельнік інавацыйнага конкурсу павінен быў стварыць бяспечную попельніцу. В рамках акции «Не прожигай свою жизнь» был проведен конкурс на безопасную пепельницу. Критериев не было совершенно никаких, только желание и фантазия ребят. Конкурс проводился в вузах, СУЗах и лицеях. И в больших дебатах выиграла пепельница Кадочкина Кирилла, учащегося Шкловского профессионального лицея номер 12 города Шклова. Проводится это для того, чтобы направить людей бросить курить, чтобы обращали на это внимание и думали, к чему это приводит, к каким последствиям. У раённым этапе конкурсу прыняла ўдзел шэсць работ, якія былі зроблены з розных матэрыялаў. Кірыл Кадачкін, пераможца спачатку раённага, а затым і абласнога этапу, сваю работу зрабіў з аўтамабільных дэталяў, балтоў і іншых рэчаў. Получается, там детали от машины, от мотоцикла, ну, подручно там детали были. Мне помогал дедушка, я, получается, все находил, идею, но он приварил только. Прафілактычныя мерапрыемствы з дзецьмі, падлеткамі і, безумоўна, дарослымі займаюць важнае месца ў працы раённага аддзела па надзвычайных сітуацыях. Таму напярэдадні Новага года яшчэ адна акцыя ўжо стартавала ў Шклоўскім раёне. В Шкловском РЧС сейчас проходит акция «Безопасный Новый год». Направлен для того, чтобы рассказать ребятам, почему нельзя ходить на водоемы, почему нельзя пользоваться пиротехникой, почему нельзя даже самое банально ставить свечки на елку, к чему это может привести. Первый этап акции у нас проходил с пенсионерами. Второй у нас этап проходит в школах и в многодетных семьях социально опасного положения. Третий этап акции у нас проходит с массовым мероприятием людей. Ну и четвертый тоже. Как бы будем проводить на рынке с массовым пребыванием людей.